Wcześniej warsztaty były poświadczone oczepina. Znamy, że wesila to jest taka doucha, impreza, doucha uroczystis, ale my się skupimy konkretnie na oczepinach. Коли це весілля trwało щонайменше 3 dni, a czasem i dłuższe, перед весіллям, już день перед весіллям ходили tak zwane prosatare. Na schodniej Lękowyni to była mołodycia z dróżką, one były strojone w winoczkach, szli od chyży do chyży, prosili, kłaniała się mołodycia wszystkim gazdam, obnimała ich za nogi i prosiła ich na wesila. Nas na zachodniej Lękowyni przychodzili prosatary, albo to był młody z drużbą, albo miał swoich takich bardzo bliskich z rodziny. I one też szli ten pierwszy, one nie wchodzili do chyży, durkali paliczkami do drzwi, wychodził gazda albo gazdynia, prosili ich na swoje wesila i to już było, nie było żadnych kartoczek, każdy się czuł zaproszony i właśnie wyrażony, że na to wesila przyjdzie. Nie był zaskoczony, absolutnie, nie musiło być 3 miesiące czy pół roku pierwsze. I nie musiał potwierdzać za to, że każdy uważał, że to jest wielki honor i się nie odmawiało młodym, wszystkie na wesila przychodziły. Bo nie było cateringu. Nie było cateringu, bardzo dobrze. Nie było sal, wesila były w chyży, w swoich chyży się odbywały. Za to my dneska zrobiliśmy w takiej chyży, żeby chodzki kuściok wernuty do tych takich starych czasów. No i jako, że mówiłam już, że nie możemy siłowo wesila, bo musielibyśmy zacząć w czwartek, jakbyśmy chcieli wesila skończyć zaran, a wesila się zaczynało w niedzielu. Nie było, że sobotu, w niedzielu na służbie, do południa. Wtedy młodziata brali ślub, a nie żadne tam w piatnicy, w czwartku, jeszcze nikoły. Ale tak powiadam, że my mamy mały czas, korotku mamy oczepiny. Za to, że ważną powiem, ale tak jeszcze wam powiem, że tak mi świta to te panowe w oczy, ale budeme iść dalej. No i znate, bardzo ważnym punktem to były oczepiny, a do tych oczepin koniecznie były słaszki. Dalej słaszki to były, tu mamy takie rasowe słaszki. Pani Ola Gubernak to jest słaszka, która słaszczyła jeszcze jak myśmy pełni, były takie maleńkie dziećmi jak Olunia. Tak już, myśmy już kuściczko pierwsze słaszczyli, a tu już tu najmłodsze, ale bardzo rasowe słaszki. I słaszką byty to był wielki honor. Słaszka to najczęstsze były to żeny z rodziny młodego, ale tak samo jak i starosta, i one stworzyły jedną drużynę, ale mogły to być i z rodziny młodej. Na pewno były to wszystkie już oddane, czy wszystkie żeny, nie były to dziewki i tu też jak chłopcy, które by mieli tak diaku, to powiedziałam, że to te krasłaszki to też już wszystkie żeny. Ja думав, że jakby chłopcy mali дяку słaszczyty, to nie pozwoli to. Chłopcy nie можуть słaszczyty, chłopcy можуть дружбити, też mamy dla nich. My tu dneska to oczepiny postaramy się tak, żeby już nie było bardzo dużo wysiedłania. Przy tym były takie specjalne śpiewanki, które się przy oczepinach śpiewało. I tak, my byśmy poprosili z wydawni dziewczatko. Dawajcie Marysia, kto? O, już mamy dziewczatko. Ale tak, dziewczatko wyryłaźni, powiedzmy to było tak, słuchajcie, tak naprawdę. To dziewczatko młodu się sadzało na diszce, to jest diszka od chleba, moja mama w tym chleb misuje. Na tym tworzymy diszku, na razie tu, o, teraz właśnie. A to tu diszku przykrywały kożuchą barankowym, bo to mało im raz, że to, że na chleb,
Lipsia місило, а дваже баран, мало їм заповнити достаток. Czepiny się odbywały w Komorji. Jeszcze na 20 stuleciu zaczęło już, jeszcze w 20 stuleciu początku było w Komorji, ale co od połowy 20 stulecia już zaczęło się w Sered Hosty, na Seredyni Sali. My tak sobie wyobrazmy, że jsme na Seredyni Sali, to panowie nas pustu cofli. I teraz się przy hościach czepyt, переважні тото дівча, молодиця наша, сидить на колінах молодого. І ми попросимо такого хлопця, але хлопців тут маємо не дуже. Можу пана попросити? О, і візьме так, żeby собі дівча, пан си сяде так, як звичайні, а дівча си сяде tu boczką. Boczką. A pani wyjdzie. O, słuchajcie, mamy już to tu paru, co nam jest potrzebne i думam, że możemy zaczęty za to, że już najważniejsze mamy. Jeszcze czasem młodyci kłało się chłopczyka na kolina, ale tu nie widzę już mało chłopczyka. Może się, Mamy małe dziewczę. może w trakcie, Ale to aż po może w trakcie pójdę dach to, dasz to poduma. Ja можу чисто. I na razie założymy i welon, bo kolysy młoda mała na hołowy wieńczyk, a teraz się wszystko, młody słaszkę, ja taką welon nie mała. To założę już pod welon, bo ja nie znam jak się takie zakładać, słuchajcie. A może ten nam Takie wysokie też. Nie, jest dobry. O, widzę. Już. Wam damy, pani Gosia rozda teksty śpiewanów, bo nasze warsztaty są po to, żebyśmy się wczyli śpiewanów. Jeśli ktoś jest polskojęzyczny albo ma problem z cyrylicą, to damy teksty polskie. My nie mamy. Jakby dać to było, możemy dać polski. Ja już... O, ma te takie. Dziewczatę
takie dziewczatko, jak przyjdziesz po łatri, to mama, dobry, że mama nie zna, że my z tebe robimy. I także po łatri już budesz, a za naszą kryżą Z котрого сте рока? Sorokoły, A gdzie ste się rodyli? Perunci, Perunci. A jak się nazywate? Buberna Kola. A po mórzu Bubernach? Tak, A z chyży, z rodu? a z rodu Gerbera. A kilku razy ste słaszczyli na wesilu? Duże? No kilka razy. Kilka razy. A co wam się najbardziej podoba w takim słaszczeniu? A no podoba się mi takie na przykład to śpiewanki, to wszystko, ta ceremonia jak to przychodzi. Jest to krasne, wesołe i człowiek się tym cieszy. A byliście dakole dróżką na wesilu? Ja dróżką nie byłam, bo ja wyszłam za mąż jak miałam 18 roków i miesiąc. Jaj. To z mojej strony dróżki były, a ja byłam mężatka, potem jem nawet, potem jem doszła do wniosku, że młoda dziewczyna nie powinna się spiszyć do ślubu. Tak dumacie? Tak, bo ja po tym, znaczy w ciąży nie byłam, bo dneska jest taka moda, że w ciąży brzuszek, a potem ślub. Najpierw ślub, a potem ślub. A wtedy było tak, że normalnie rodził się syn, no to jak się wrodził syn, no to nie było po prostu obawy, że także syn jak się wrodził, to obecnie z nim mieszkam no i cieszę się, bo ma żonę pracowitą i 3 wnuczat, no i żyją sobie. A думаєте, że trzeba młodym przekazywać, tak jak dneska na tych warsztatach, takie znania, jak trzeba słaszczyty? Pewno, bo to młody dochodzą do wniosku, że jak to powinno być i to ta tradycja jeszcze. A to dneski było zrobione tak, jak za dawnych czasów? No tak, Tak? Wszystko tak, jak maje byty. tak jak ma być. To wasze błogosławienia je na tych warsztatach, że dobry zrobili, tak jak No trzeba, dobry, jako no. suco. No, dobry. Dobry, dziękuję.